Doğanın en büyük yırtıcıları arasında yer alan boz ayılar, gücü ve stratejik zekalarıyla dikkat çekiyor. Kodiak takımadalarındaki izole yaşamları, onları devasa boyutlara taşımış. 500 ile 700 kilogram arasında değişen ağırlıklarıyla, bu devler avlanma konusunda tam anlamıyla ustalaşmış. Bu devasa yaratıkların yaşamları zorlu bir mücadeleye dayalıdır. Avlanırken ve yaşam alanlarını savunurken gösterdikleri cesaret, doğanın acımasız kurallarına karşı nasıl başa çıkıldığını gözler önüne seriyor. Bu videonun devamını aşağıdaki linkte ve kanalımızda bulabilirsiniz. Eğer bu içerik ilginizi çektiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla sizlerle olmak için sabırsızlanıyoruz.